Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Oratio Imperata for peace. Let us all kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, O Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders, entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic
biases, and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, and Virgen de los Remedios, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Saint Ferdinand, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Sa tamo po'y Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. O Ginoo, pakiramdaman mo ingaklis ko kero, iga ikam kasaupan, mo sa lalakwan, upay purisan, o Diyos sa kaligtasan. Kilagyan inig pam poning anak ang poning Espiritu Santo ingino manatiliya kaya kayo. Bayo tayo po'y sundoy ting kakatamong pamagdawon king sakripisyo ning Santa Misa pasibayo king mipnong kapakumbaban sisyan tamo po'y kakatamong agawang kasalanan. Lalong-lalo na puwatag magmatas tamulob. Uling king ebanghelyo nga napungeni. Nung kayo magbayo ugali at maging kawangis na ring anak ang mga lati, kayo milob king kayarianing banwang. Nung kayo magbayo ugali, unless you turn and become like little children, you cannot enter the kingdom of heaven. Adwan tamo po ing kapatawaran ng Diyos, magpakumbaba tamo, manyawad tamong kapatawaran, king malugod at mapamakalulog Diyos.
Ikang bibili karing amano kingas bukting kekang tutuburan. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang mituro ing nung eke maging kalupadaring anak. Eke miyabi king pagarianing Diyos. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamantabi karing mangalati, ban ela malili, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. In Diyos ang ayupay totoo pakaluluhan na katamo, at king pang patawad na ring kasalanan tamo, idala na kata sa king biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, magsaya kami king kasalpantayanan, abubuklod ke kami, ating kamalayan king ing kaimutan, malyariang maging dalan ning ke kaming pamisagsagan. Ing ke kang pamanantabi, yaing alang patanat ming sikanan, papanatilyan mo kesanang metong king lugod, mitatak karing biyemi, at saupan mo kaming mibiyebie anting metong nga pamilya, agpang king ebanghelyong papasyag mi. Itiyadwan mi keka, king kapamilataning Ginoming Jesukristong anak mo, ang mabibiyem pong mag-ari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Ezekiel. Ing Ginoo nga na, anak ning tao, pakiramdaman mo ing sasabihan ko keka, eka sa magalsang kalupara, ibuklat may ngasbuk mo, at kanan mo ing ibeko keka. Ikit ke ing metong agamat ang makagong kanako, at tatalnani ing metong ang makalulun ang kasulatan. Leko ne pangalulun ning gamat ning kasulatan, at ikit ko ing ating makasulat misusumangid, makasulat ing tangis ning kanungkutan, tagulele at saingsing. Ngana ning Diyos, anak ning tao, kanan mo iting makalulun a kasulatan, kay bat makona ka at magsalita karing memalen ning Israel. Inya biklat ke ing asbuk ko, at sinubo niya kanako ing makalulun a kasulatan, ban kanan ke. Ngana, anak ning tao, kanan may iting kasulatan ababya ko keka, magpakabsi ka kaniti. Pengan ke, kasingyo mo nening pulot panilan. Kay bat nga na ning Diyos, anak ning tao, munta ka karing memaleng ning Israel, at sabyan mo karela, ing nanumang yuyutos kong sabyan mo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Kayo burlang pilasan ding kekang amano. Kayo murang pilasan, dikirang amano. Migit kong pitutulan, intubad ka rin kekang kautusan. Kaysa kin tumipon da kalapiban dyan. Intula ko, ila rin kekang kautusan. Ila kakum babi kausukan. Kayo murang pilasan, dikirang amano. Ipahigit ko laring utos mo, kimpilak at ginto ni Tingyato. Kayo murang pilasan din kekang amano, kimpulot panilan, maygit
laking yumo. Kayo murang pilasan, tingke kang amano. Lingke kang tuntunan, ilang bandi kong alang kapupusan, ilang bukod, makaligaya ka na ako, anti kong susunga, uling sabi ko lang pagnasan, dingke kang kautusan. Kayo murang pilasan, tingke kang amano. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Nuan ka, oy pa, ginuning ang banwat labod, pepakilala mo ka ring taong musmus, ding misteryo, ding kayarian. Alleluia, alleluia, alleluia. Ingino manatili kaya kayo, At kaya ka, antemore, pamamasa king mayap abalita, agpangkang San Mateo. ligaya kaya ka, o Ginoo. Lepitan de ring alagad Jesus, kitang da kayag. Nino ing pekamarangal dili king kayarianing banwa. Inaus ng Jesus ing metong ayanak amalati at pepatalakarani arapanda. Ngana, tandanan nyo ini nung kayo magbayo ugali at maging kalupadaring anak kapilanman kayo milub king kayarianing banwa. Ing pekamarangal dili king kayarianing Diyos yapin itang biyasang magpakumbaba at maging kalupa ning anak ay ni. At ninuman tanggap matula king antikaniting anak alangalang kanaku ako ingkayang tatanggapan. Panginlagan yung eye dilibakan, ing metong karing mga lating deti. Sasabihan ko kaya kayo, ding anghelda karin banwa, atilo kapilanman, king arapanang igpaku. King pamalakyo, nano mo ing daptan ning metong atawong ating dinala na tupa, at sakaya medili ing metong karela. Lakwano ring siya mapulot siyam, amanyibsiban king libis ning bundok, makoyang manintun king tupang melili. Potang atupani, sasabihan ko kaya kayo, maigit itang tula na kaniting metong atupa, kesa king tula na karing siya mapulot siyam, melili. Makanyan mo naman kabud ing kaburianing igpayong at subanwa, king ing metong man karing mga lating deti, eya sa malili. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Good morning po kaya kayungan. The disciples of Jesus asked him, who is the greatest in the kingdom of heaven? Who is the greatest in the kingdom of heaven? And he called a child, placed it in their midst, and said, Amen, I say to you, unless you turn and become like little children, you will not enter the kingdom of heaven. Whoever humbles himself like a child is the greatest in the kingdom of heaven. So iningkitang da, rening alagad na, sino ang pinakadakila sa kaharian ng langit?
At sinabi ng Panginoon, unless you turn, pagmasdan niya po yung sinabi na, unless you turn, ibig sabihin, unless you change and become like children, you cannot enter the kingdom of heaven. Ken kapampangan po, mas masalayo. Nung tanda na nyo ini, nung kayo magbayo ugali at maging kalupadaring anak, kayo milog king kayarianing banwa. Unless you change, metanoia, bala mo mag-about face ka. Kasi po, yung mga nagtatanong dito, meron ng edad, kamukha natin. Pero kapag tayo'y lumaki, nag-iiba ang ugali natin. Lalong-lalo na kapag ikaw ay matalino, nag-iiba ang ugali natin. Lalong-lalo na kapag ikaw ay naging mayaman, karamihan, hindi naman po lahat, kapag naging mayaman, nagiging mayabang. Ganyan tayo kapag tayo'y lumaki. Hanggang hindi kayo magbago, nung kayo magbayo ugali, kayo milob king kayarianing Diyos. Kaya ito ay napakahalaga sapagkat noong tayo'y mga maliliit na bata, iba tayo. Kaya nga isang halimbawa ang isang bata, iniharap ni Jesus ang isang bata sa gitna nila hanggang hindi ninyo tutularan ang mga bata, hindi kayo makararating sa langit. Ano po yung mga katangian ng mga bata? Kailangan makita natin ang mga mabubuting katangian ng mga bata. It is to be the children are our examples, not to be childlike or not to be childish. Not to be childish, but to have the attitude of these children. Sapagkat naiiba po yung ugali natin kapag tayo'y lumaki. Ano ngayon ang mga katangian ng mga bata? Yung mga bata, worryless, hindi nagwo-worry. Ang mga bata, may kababaang loob. Ang mga bata ay teachable. Kapag lumaki ka na, hindi ka na maturuan. Teachable. May humility, may kababaang loob yung mga bata. Dependent yung mga bata sa mga magulang. Pagkatapos, kapag lumaki ka, nagiging independent ka. No po? Ang mga bata ay may tiwala sa kanilang mga magulang. Pero kapag sila'y lumaki na, hindi na nagtitiwala sa Diyos. Hindi na nagiging dependent sa Diyos. Wala nang kababaang loob paglaki nila. Ang mga bata ay hindi nagtatanim ng samang loob, sama ng loob. Ay ginukoy tamo, gusto nga ting kangeburi, mimwa ka,
agyang malapit niyang mati, iyabiyasang mamatawad. Tignanin po ninyo yung mga bata, naglalaro, nag-away. Pagkatapos ng away, maglalaro muli. Nag-away, magsusumbong sa mga magulang. Pagkatapos ang mga magulang silang mag-aaway. Pagkatapos hindi na makikipag-usap, pero yung mga batang nag-away, tuloy ang ligaya, tuloy ang laro. Di ba ganyan ang mga bata? Pero kapag lumaki po tayo, tignan ninyo, siguradong kayo ay may kaaway. Meron kayong hindi kausap. O, balo ko rin nga lang detang ating kasabi kaya kayo, lawanda kayo mo, balo ko rin mapagmaragul. Wala po tayong ipagmamalaki kahit na ikaw ay matalino, kahit na ikaw ay mayaman, wala tayong ipagmamalaki sa Diyos sapagkat ang lahat ng nasa sa atin ay nanggaling sa Diyos. Isipin po ninyo yon. Wala tayong pagmamalaki. Pag namatay tayo, lahat tayo ay ililibing. Babalik tayo sa labok. Kaya ito po ang gustong sabihin ng ating Panginoon, unless you change and become like children, you cannot enter the kingdom of heaven. Tularan natin ang mga bata sa kanilang mabuting katangian. Ulitin ko, meron silang humility, dependent sa mga magulang, dependent din sa Diyos. Nagtitiwala sila sa kanilang mga magulang, magtiwala din tayo sa Diyos. Hindi sila nagtatanim ng sama ng loob. Ganon din dapat tayo. Huwag tayo magtanim ng sama ng loob. Forgive and forget. Amen? Iyan ang mga makapapasok sa kaharian ng Diyos. Amen. O lubos mayupaying Diyos, beba mo ingke kang sarili, ban pagtatiwala, ringke kang pamisip, karing ama nuning tao. Ngaming manalangin ke ka, Ginoo, abalo rakasana kapamilatan ding kasulatan. Ginoo, abalo ra kasana kapamilatan ding kasulatan. Para ka ring ministro ni Santa Iglesia, pibulayan da sa aldoldo, ingamano ning Diyos, para rang abpayabot at apalino iti, kariyan talasal pantayang may pagkatiwala karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, abalo ra kasana kapamilatan ding kasulatan. Para ka ring talalikas ni Biblia, at ding mga biyasa kaniti, kapilan man sana, ere pagtaksilan ing amano ning Diyos, nuned di nandakatang tapat apa mga likas at pangapalino, ami pakit kaya katamo, nung mga nanutang mibibye, agpangking amano ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, abalo ra kasana kapamilatan ding kasulatan. Para ka ring mga lating deti, mong pakamalan no sanang ingatan ni Santa Iglesia, king paralan ay mabating ing karelang makataong dignidad, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, abalo ra kasana kapamilatan ding kasulatan. Para kaya katangan, manakita sanang direksyon para king aldoldo tang pamibiyebe,
kingalang patanat ta pamibuli, kingamano nin Diyos, karing kasulatan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, abalura ka sana, kapamilatan din kasulatan. Ngini adwan tamoy sarili tang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, abalura ka sana, kapamilatan din kasulatan. Oy paming at siyabanwa, biriyan mong maging metong yakya kami inganak mo, kapamilataning pamikatawan ng tao. Kumapnula sa ring puso miking lugod kaya, potang akatab mo miyak ka ring kasulatan, adan timurin king banal a Eucharistia, yang ababibiye at mag-ari, manggaman king alananga. Amen. May puring Ginoong Diyos ni Medsik Luban, uling king kekang kaya pantinggap ming tinapi ang pang may keka, tinapi ang bunga ng gabon at pipagalaning tao, aparakya kami magawang tinapi ng biye. Ipuri ang Diyos, kapilanman. By this mystery of this water and wine, may we come to share the divinity of Christ who humbled himself to share our humanity. Mipuring Ginoong Diyos ting Medsik Luban, uling king kekang kaya pantinggap may ngalak ayang pang mikeka, alak ay ba't karing ubas at pipagalaning tao, aparakya kami magawang inumaning kaladwa. Ipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin tamo kapatad baiting kakatamong dabon, matanggap yarapan ng Diyos, igpang mayupaing tuto. Tanggapan na sa ning Ginoo, iting daon karinggaman mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamay ka sa blala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ginumi, kaniting tinapi at alak, pagkaluban mo king pamangan para king kaladwa at katawan, mananunasan ang iting banal na Eucharistia, apasig pasagiwa na ingke kaming sikanan at pagdala na king katimawan king kaisipan at katawan, itiadwad mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya ka at timorin, iyat nayo ring pusoyo, makayat nanaw king Ginoo. pasalamatan tayong Diyos a ginutamo, Iti karapat dapat at matulid. tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin, o igpang Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. King dalisel lugod, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabiya kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebye, king ganap akapanaligan, panayan mi ing panyatang ng mipnong kaligayan. Ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makiabe alang tuknang babiye kapurian keka at ngaming kakantang. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya, mipuyo'y banwa, ating kapwa kingke, ang ligaya, Hosana, King kakatas-katasan, nuan yung
katasan, nuanging darata, kinlagyu ning Ginoo, nuanging darata, kinlagyu ning Ginoo. Tunay kapin banal o igpa, ikay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa datingayin king upayan ng Espiritu mo, ban para kaya kami magawalang katawan at daya ng Ginoong Jesucristo. Bayami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya keka. Pirasone at binyene ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iting kanakong katawan, amay dawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan kinwaning kalis. Pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikongan minum ko kaniti. Iting kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan. Ang mibubo para kaya kayo, at para karing sablang tao, banketang mi patawaran laring kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan miya iting tinape, potang miminom kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasya, hanggana, king datang ka, king kekang ligaya. inyangin ing gaganakan miyoig pa, ing kamatayan at pangasubli ng mebiyan ing anak mo, daraw miya kaya kaiting tinapen ing biye at ing kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka, mapakumbabaming pagamuwa mo, kingi kami ngansan ng misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipo na kami nganting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing Papami, i Florentino ing Obispo mi, Ipasiano ing Obispo Emeritumi, ding sablang Obispo at Pari, lalong-lalo na di Father Meg, Father Jasper at Father Mark Anthony, ding sablang religyoso at religyosa, ding diakono at ding mabilog abalayanan ng Diyos. Ganakan mula naman ding kapadadming pepaynawan at manenaying subling miye, at ding sablang mayang nabiye. Tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria ing Birhen induring Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol, at ding sablang banal, at tinupad kimal mong kaburian, king kekabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatanang Jesucristong kekang anak
king kapamilatan ng Kristo kamben at kaya, ikpang mayupaing tuto, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Ngeni manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod kingig pa, karingamanong tiro na kyakatamo ning Ginoo. Igpami at kabanwa. Misamba ning lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo. Mi pamituan ning lupo kaya ti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyem kaya kami king aldongeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ting sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangyam mo kaya pa isaol king tukso, nun ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, banking kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at maligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka, kayarian nating kayo pa yan, ating ligaya manggaman king alanangka. O ginaming Jesucristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, masapo babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibiyem pong mag-ari manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka, Timorin. Pakita mo po ngening may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayo nga. Kapayapan. Peace be with you. Iting pamayabining katawan at daya ng ginutang Jesucristo, pagkalub na sa biye, alanangga kaya katamong sablang tatanggap kayo. Kordero ng Diyos. Sa milalakoging kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoging kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoging kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. O ning ginutang Jesucristo, ing makaibi tune kapayapan at kaligtasan kaya katamongan. Tanggapan tayo uling nuwan lading mayaws kingapunan ning Kordero. Ginoo, kaya matampang tanggap kaya ka, dapat yagas may nga mano mo, kumayot na ako. Ibang banal, ingatan mo lo king kapamilatan ning upaya ning lagyo mo, ing lagyong binye mo kanako, ban maging metong lamo, antimoy kata metong katamo, nga naning Ginoo.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, agampanan na sana niting banal na Eucharistia, ing pamisan metong at kapayapan, at tatalakarana king kekang Santa Iglesia, itiadwan mi king kapamilatanang Kristong Ginoomi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya kon temore. At bendisyonan na kayo ning malugod na Diyos at ding kaya kayong pamilya, ingig pa, ing anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi daw ni umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.